Ndiqonda uba ndithande ke le nto kaLina ohlabelela endlini kaThixo because ndiyamazi ngowam. Ke ndiyibukele le nto iqhubekeka. Ngenye imini kubekho into ethi ngxolise lo mntana ngoba uzolimala. Uthi ngoba uThixo mna ndiyamamela xa ethetha nam. Haleluya. Ngoba kaloku mna ndifuna ushiywa nguThixo. Yazi uThixo uthi ungakhange udle sono, ungakhange ukrexeze, ungakhange ujole, but uThixo akushiye ngoba ungammamelanga ebethetha nawe. Xa ndifika endlini ndithi, ntombazana, ndiyacela mntanam, uyandazi uba ndiyakuthanda, ungaphinde ucule ecaweni. Hayi bo mama, ngoba ndithi ha-a, ungaphinde ucule. Uyabona xa usowurayithi, ndikubona into okokuphila kakuhle, uzawucula. Noko kwangoku unyawo lakho andiyiboni, hayi kakubi. Athi ke ngoyena, okay, ndimoshe ke ngole nto abazali baseNgcoba yazi ngoba ndiyoyithetha ecaweni. Andiyazi uba ke nam kwakutheni ke uba ngenye ixesha uve uthetha izinto obungaziplananga uzithetha. Amen. Ndithi bazalwane, uThixo ndithi apha asikho, asidlali cawa, sisebukhoneni bukaThixo. Okwesibini, haleluya. Hayi bazalwane, hayi indawo kaThixo ayikho sekhonsathini. Akujongwa mntu onezwi elimnandi, kodwa kujonga umntu ophila ubungcwele, ophila impilo entle phambi koThixo. Hayi futhi noba ungayiloza Pastor G, kodwa ubuhleli kakuhle kuThixo. Yeyi sisiqondo, awusikelelwa nangomyani, nangomyoni, nangalo myilozo wakho. Amen. Ndiyabaxhela ke abazalwane, ndiyacela uba bethu nani uLina angaphinde aculiswe enkonzweni. Haleluya. Xa sifika endlini futhi ndiyazi into yoba uqhubekile le nto endiyithethileyo, because kaloku xa umlungisa umntana uyakhubeka, ekufuneka ekhubekile, ngoba kaloku uhlangula yena, uhlangula umphefumlo wakhe ekufeni. So nyhani funeka ekhubekile, ngowakho kazuphuma. Xa ndifika endlini athi umama, yhu ha-a, uyathanda undijongisa. Yhu, into kaloku ubuyithethile nje kum laa nto, ndakuva. So ibinto into ebanguthi uyithethe ecaweni. Ndithi ndifuna bakwazi, bafuna hambe uyahlabelela. Kaloku oomama bethi bakuthembile, mhlawumbi babona uMamDudumashe, bacinga uba na ufana uMamDudumashe, kanokufana. Haleluya. So ngoko oomama bethi babesithi, hayi Lina wethu khawuhlabele. Ndithi ha-a, awuzuphinda nyhani. Athi ke ngoku, hayi umama, uyabona ke ngoku, hayi sanumkhuphile enkonzweni, andiphinde ndiye futhi tu. Ndithi good mntana, kuhlala phantsi. As long uba ndikuxelela inyani, hayi hlala phantsi ungaphenduli. Ifike iSunday, sivuke silungise, athi ake kuqala ebhedini. Hayi ntombazana yam, hayi ndiye ecaweni. Oh. Hayi usahamba nanamhlanje zange ayeke. Qha uyazazi uba makahlale phantsi, makangenzi iinto zikaThixo engekho rayithi. Into endingayifuniyo ngumntu oma engcweleni kaThixo engekho rayithi. Uyayibona ke le into? Hayi. Oh. Hayi, uyayibona ke le into? Jesus. Yho. Hayi, andifuni. Hayi, ungeni endaweni kaThixo ungekho rayithi. Asifuni ude uxelelwe because uzokhubeka. Kodwa xa ungekho rayithi, sibona ukuba ukho rayithi. Sukuma ngoba uyazi uyakwazi ukucula, but xa ungekho rayithi sucula. Hlala phantsi mani. Asidlali icawa, sikho sekhonsathini apha. Kodwa sisebukhoneni bukaThixo. Le nto funeka iphilwe. Mna bazalwane ivangeli andidlali ngayo. Ngoba mna ndiyayazi ndisindisephi. Ndithe ekhaya kwabhubha wonke umntu. Hallelujah. Because kwakuthiwa after 6 years kwafuneka kubhubhe umntu. Hallelujah. Ndasindiswa. Ndathi yabona ukufa, hayi akuphinde kube khona. Hallelujah. USathane wathi ngoba ebeqhelile, wafuna ungena ebantwaneni bam. Bendime ndivuke ebusuku ndithi nothi ngabo. Ndake ndanyuka apha ndibheke eKapa, omnye gula seyonele. Utata walo mntana ndithetha ngaye eyonele. Haleluya. Xa ndifika ndambona into yoba heyi inoba uyahamba nyhani xa wathi uThixo thandaza uzophakama. So yiyo loo nto ndingadlali ngayo. Haleluya. Abanye balandwe emkhathini. Hayi ndidlali ngayo. Andimfuni umntu omile kule ndawo kuba uyaxoka, isakathethi nyani. Ndilimala ndihleli phantsi bazalwane. Hayi ndiyalimala. Ivangeli andidlali ngayo. Hayi ndingadlala ngezinye izinto ngaphandle, but xa ndiphakathi endlini kaThixo. Ufundiso, uqeqesho. Haleluya, haleluya. Lulona luzosinceda. Masifundiseke, masiqeqesheke. Haleluya. Kuthiwa hayi yimvu, hayi suthetha kuthethwa. Awuthixo udluse entweni nabazalwane. Ndathi naxa ndibolusa nema ifemeli yam yandikwaye, ndathi hayi abaziboluka ngabhokhwe, likhona igazi likaYesu. Hayi, yabona, ndiyaziwa ifemeli yam. Ndiye ndive into engumntu ozandibuza into yoba emamdudu manje xa uthi uye uthini, ndikhomba yhu undibeke engxakini, because kaloku mna kwatsho kwabazalwane ndandikhonza nabo kwenye inkonzo, kodwa uhayi usosuyibaxa ntombi, uhayi userious kakhulu. Ndibe ndiqonda uba hayi ndiserious kakhulu, uyabona, when it comes kuThixo, hayi ndiserious kakhulu, futhi undikhubekisa somi kule ndawo xa udlala, ndikhomba ngase ndikubambile ubeke phantsi, ngoba kaloku yebazalwane uThixo usinika indlebe, wasinika ukohlula ilizwi, so uzethetha kule ndawo qonto uba hayi, hayi ngoThixo oluthethayo, hayi akuyanga uvilizwe, uyamamela ngoba kaloku unendlebe ezikankulu. Masifundisekeni, masingabi loo ngxaki. Uyazi bazalwane, abefundisi bade babheke esihogweni ngenxa yethu, ngoba kaloku unyanzeleke into kumfundisi akayithethi inyani kwamlanga, ngoba kaloku woyika wena uzophuma ngomnyango. Phuma, phuma sisi, ngoba uphuma kwakho kuzongena abantu abahlanu, ngoba kaloku akuzuthiwa yiyo ingeyiyo. Haleluya. Xa kuthiwa mntu omtsha kujola, kujola ngenyanga, so akuzutshintshwana ngenase, akuzutshintshwana bhuti, akujolwa qha endlini kaThixo. Hayi, asizuyitshintsha loo nto, futhi asizubeka nenye ilanguage, kodwa sizayibeka icace, akujolwa qha. Hayi, kuyahlukana, awuzibambi zombili, because siza kubona umile, sibona ukubambe zombili. Hayi, soze ndithi amen kuwe. Hayi, ungaphili kakuhle. Hayi, yakucinga wazika ukuthi xa ume kule ndawo uThixo ndihleli phantsi, yakutyhila uba ungumntu onjani. Mna bazalwane ndihamba nabantu engabazi ngani bazalwane. Umfundisi wam sobalisa azange ndimbone, ndimasi qala udibana naye kule tribal, but the first day ndandiphaya uThixo wandixela ngaye uba ngoyena mntu ungahamba naye ke, because uyile nto uyifunayo, thanda umntu ohlele enyanisweni, hayi ungacengi mntu. Futhi yazi into abathanda abefundisi bale nkonzo, into abandisikelela ngayo le nto uba bayaphangela, so abacengi ishumi sakho nomnikelo wakho, oyika uthetha inyani kuba becinga uba uzanganikeli. Hayi, hayi, ziitishala nooprincipal, ndiyayithanda loo nto, thanda gqitha, ngoba kaloku ufumanisa uba abefundisi abaninzi bayacompromise because bacenga ishumi. Funeka uthi uhambe umntu omtshabe eze nemali engahlambulukanga yeboyfriend ezonikela umfundisi ayithathe ngokucengulangile. Abahambanga balapha. Hayi, futhi andindawo uzawuhlala. UThixo ufuna, haleluya. Hayi, funeka kwela, hayi, funeka apha bazalwane. UThixo uthi undifuna apha, kandifuni kwenye indawo. Hayi, ufuna apha, so uba uhlelanga kakuhle zilungise, ngoba kandifuna ndikubize, ngokuba ecela ubizele ecaleni. Hayi ntombazana, ubethekela phi? Thandazise, ngoba kaloku isona sithandazelwa abazalwane, kodwa sihlambuluka. So xa wena i-boyfriend shem sisakuhlula, hayi, yitsho sisi, ndiza kuthandazisa, Thixo khamncede, uyafuna usindiswa lenayo, uhlula ngama-boyfriend ethu. Haleluya. Masilungeni kaloku indlu kaThixo le, masingangeni nazo zonke. Hayi, hayi, azihambi zonke. Haleluya. Ngenye imini ndidibana nosisi ongumzala wam, uligqirhakazi ke, ukhe waya ke phaya etribal. Ngoku na andimboni, ndibane naye, mzala, enkonzweni andisakuboni. Uthi hayi wethu mzala, hayi, ndabona uba ndizuluka yinto ngoku. Kwase kwathiwa phayana, ndiphayana, washunyayelwa ngento yobana umfundisi wase washuma into yobana onentambo makasiqhawule. Wathi ndifuna uthetha uThixo le nto ayithethe kum namhlanje. Uthi hayi, andizukwazi kaloku mna, ezi ntsimbi ndaziboniswa ngabantu abadala, so andikwazi ukohlukana nazo. Hayi, uYesu makabe hamba. Ndathi hayi mzala, futhi ke sibe sihle isigqibo sithathileyo ukwenzela into yoba, ngoba zihamba zombini enyanisweni, so sibe sihle. Hayi, hlala phantsi sisi, uThixo ngexesha lakho uza kuphakamisa. Amen. Loo mini utata uPhatho wafika enkonzweni ephethe amagqesha wakhe ebabhijele esinqeni nasekanye naphi, eve ilizwi. So yile nto yoba funeka umfundisi umntu ngale ndlela ifanelekileyo ukuze uThixo ityala lakhe angabeki phezu kwakho. Mxelele inyani, uba angayithathi, angayithathi. And ndiyamthanda ke mna kuThixo uba ukumka kwakho kungivele kungena abahlali, ngoba kaloku wena umkisa into yobana uxelelwe inyani qha wakhubeka. Makasifundisekeni mani, makasifundisekeni bazalwane, make siye kuba intlungu. Oh, ingathi yake siyeke umoya wokuhleba. Yho, awusibambanga umoya wokuhleba. Yho, asihlebi. Ndithi sibhizi sibhixa befundisi. Ye, umbonile, ndithi unkosikazi wakhe phakabosubona uba uzenza umlungu, funeka sihleli nje sithandazelela yena. Ye, asihlebi singabazalwane, sixakile. Uzawukhula kudala. Hayi, awukwazi ukhula ngoku, futhi awukwazi ubona neento zibonwayo. Uyawusoloko uzamla xa kushunyayela enkonzweni, ngoba kaloku awuvanisi, uyawuzamloko umane uve nje abantu bekhala, kodwa yile nto nikhalisayo. Kaloku wena ufuna ude ugqibelele, ufuna uhlala kakuhle phambi koThixo, ufuna uyi-acta nje. Yeyi bazalwane, hayi, ndine-40 years ndilapha, but xa uyijonga i-40 years uyiboni. Yena une-40 years esindisiwe, ujonga i-40 years uyiboni. Mna ndifuna laa mzalwane uzawubona esithi, "Heyi bazalwane, ukusindiswa kwam, indlela uThixo wayendisebenzisa ngayo, kwenzeke ntoni kalo mamlanga ngoku? Kwenzeke ntoni?" Because uThixo lo wayekusebenzisa isenguye namhlanje. Kaloku befanele uba ngoku inene, hayi, sekunzima, sekubaleka amagqirha ekujongile nje, ungakhange uthetha, amagqirha avele akubaleka. Kwenzeke ntoni? Ngoba kaloku uThixo yena akajiki, umntu qha ushiya uThixo. So yiyo loo nto ke mna ke nakancinci nento engaka, every day ndiyazilungisa phambi koThixo, every day. Halleluya. Bathi belele kodwa andizulala, Thixo ndizocenga wena, andinastress bazalwane. Uthi segula umntana eKapa, ndithi andizuya Kapa mna, mntu ogula. Ndithi Thixo, nanku uba ndimbize ngegama, uthi akaphilanga, useKapa. Halleluya. Ndifowune ngomso, unjani? Athi ndibhetele. Halleluya. Ngoba inamandla, amandla wale vangeli ubona ngoba uhleli kakuhle. Hayi, asizuyiyeka le nto yoba uhlala kakuhle phambi koThixo. Halleluya. Le nto awuyenzeli mntu, kodwa phambi koThixo wenzela uThixo. Halleluya. Uhlala kakuhle ukuze uzofundisa umntwana. Bakathi bephuma, uyabona abantu bathi, "Asinawulungisiswa ngoba lufuna sibe njengawo." Serious kakhulu. Uthi ke ngoku lina apha evekini siyancokola, uthi yazi bam, ndicinga mani le nto yokusindiswa nyhani ke, ndisindiswe nyhani qha. Into endibethayo xa ndijonge wena, ndijonge abanye abazalwane, awufani nabo, ingathi nobusoso wayibaqaqitha noko. Uba ngaba ufana nomama ubani bani abakude, ubufana nomama ubani bani, hayi, ngekudala ndisindisiwe. Wena, yho, uyingxaki. Uthi awuloku unawo ukuzama into yoba nokungasoske. Ndithi hayi, andizukwazi mntakabawo, ngoba kaloku umzuzu nje ongathi bemncinci nditshintshe ndithethe enye ilanguage, ndizowufa ndindishiye. So funa ndife. Ndithi hayi, mandihlale ndinje, mandihlale ndingafumana ifemeli yam emazulwini, ndiyafuna. Halleluya. So eyona nto ndiyigadileyo nendikhathaleleyo kuba uThixo ndimve ethetha nam every day, athi suhamba apha, athi bheka nga. Halleluya. Hayi, andiziboni mna sendisengxakini. Haleluya. Thixo wenza umangaliso ngenye imini, intombi yami ithi babuya emsebenzini, bekukho bathi into ethi make ndithandaze naye futhi ndimbize ngegama. Uthi ke ngoku mna ndigqibele besincokola ke, siyeke ndibe busy ngezinto zam, besincokola kuWhatsApp. Athi ke ngoku na emva kwethuba athi, "Mfazi, hayi kha ndiza kufowunela xa ndifike endlini, hayi uphantse wafelwa ngumntana namhlanje." Hayi futhi ndingokuthuka uba usathana akandothusi. Hayi, akandothusi tu futhi, andikhatha noba into ingathi zinkulu, ndiyaphola because kandazo namandla, ndazinento azithethe kum. Haleluya. So ndazinento azithethe kum, so andintandazi, ndiyaphola. Athi ke ngoku yho mama, abe seyifotile ke ngole moto ebekhwele kuyo, irolile yaphela, kodwa uphume ngenamvayela. Xa ndinophinda ke ngoku mna ndibe netshansi yodlala endlini kaThixo, ndithethe izinto angazithethanga, uyandishiya usathana. Abantwana bam barhalela gqithi xa bakwazi. Ngenye imini sasisenkonzweni kwenye indawo, siyancokola ke phayana futhi ke ngoku nandothuswe ngulo mama azondixelela into asincokola ngokuncokolana ngale nto. Athi ke, "Yho, hayi kaloku wena Mamdudumashe," bathi bamncamile uba indlela othandaza ngayo uyabasokolisa, so bamncamile ke ngoku nasemkhathini ngoba uyabasokolisa, baba ngathi bangathatha umntwanakho kodwa bayahluleka. Apho uthandaze khona kuvele kuciba amagama, kwenzeke zonke izinto. Haleluya. So andidlali ke bazalwane ngevangeli, hayi ndidlali ngayo sisi, hayi andidlali ngayo. Ndikhubeka gqithi xa uma udlala umbonga wo akasa-acti, u-acta ukholo, u-acta ukholo. Udla ngova befundisi xa besithi umbonwa nawe ufuna uzenza nomfundisi kule ndawo, uyajilaza, kodwa yho, Thixo, nakumntu ezawulibala. Hayi, sidlali ngayo ubungcwele. Abantu abatsha sizabuphila. Ubhuti Khamani ke ndandithe ndiyamfuna ke phaa, makandimema akavumi, mhlawumbi wekuba ndibona into zabo ke phaa. Ndathe, "Khanike nindimeme kulaa nkonzo yenu ngoba ndifuna uyonijonga uba nenza ntoni phaa, ndirhalela uyokroba kaloku." Hayi, ndirhalela uyokroba ngoba kaloku xa kufika ixesha loba kutshatwe, asizutshatisa abazalwana abenemibimbi thina apha. Bebebeqale bathandana, ngoku uyaqoba uza kumfundisi, "Hayi tata, inkosi ndibonise sisi," kanti hayi ngumntu wakhe wakudala. Hayi, linjalo, liphilile. Masifundiseni abantwana kakuhle, masifundiseni nathi egameni kaJesu, amen.